I nos ta bek den e Bapor Informativo. Pa mesora pa e siguiente informashon. M'a komprendé ku Pita ku Pai ta hañando e famianan den Fufuzera. Ban wak ku mi. Ai ai ai, esta dushi Kòrsou ta, ah dushi fresku, ah dushi bientu, ah nechi isla, berde berde, ah sapito, e berde kasi meskos ku bo, ah nechi sapito, ta un ratu si den, ah nechi nechi, ah pita ku pai, ah sorpresa, ah sinta bo tuma asiento, ah. Si. Ta un tarea, korekto. Vuvuzela. Pa buska su famia. Ey. Warda un ratu. Line nan op pa piso. Ok, mi ta wak aki. Vuvuzela. Vuvuzela. Si. Anto, chaki bomba. Mi tin su ruman homber. Ah. Hopi bon pit. E pasele hopi. E pasele hopi. Ta su ruman. Ta su ruman. Ta su ruman. Hochi, solamente el a bisti otro paña. Si, si, otro paña. Ok. Si. Anto, despues mi tin e fluit. Ah, si. E ruman chikitu. Chikitu chikitu asina Wak e bon, wak e bon Chikitu chikitu asina Mi ta bot'é Despues tin un primu djaleu pero seka meimei di su tio, su tanta, su wela, su abuelo Den banda i banda Den banda anto e ta blou ku kòrá Blou ku kòrá Wak e bon, wak e bon Ai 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 Wak e Tambe ta mir'é ei Si si Esaki Mayele un kaminda ya banda den e suku di pariba ya Suku di pariba Si anto Anto den e ta bai den klaridat di pabou Si di pabou Ah ok Klaro si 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 Famia grandi Hopi aha Si Awor ta buska tur e famianan E famianan aki Nan Segun mi si Ah Si si Laga nos purba ku esun chikitu E chikitu E ruman chikitu Chikitu Ah laga nos wak Ta fia bo ruman un ratu bon Si si Bo bai Ta bai Ah Ah E ruman chikitu te completo completo contento contento si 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 Ai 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 Tremendo Ai ai Aki ta magnifico Ruman mas grandi Mas grandi Grandi Ai ai Ami wak aki un ratu Ruman awo chiku tin otro paña bisti Fia bo ruman ku otro paña ratu Wak Ai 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 Ta mesun kos ku Bo ta kere ku tur e awaseru ka kai na Kòrsou aki? El a yende nos tema bira un diki grògi. Si, si, el a gripa El a grip, si. Si, si. Aha. Pero bela atrobe. Pero bela atrobe. Un biaha mas. Awor si e tei. Un tiki mas mihó. Un tiki mas mihó, si, si. Awor, por esaki awor. Esaki. Si, ha. Un ratu. So, e koi primo ku prima djaleu nei ta. Un ratu. Ha. Esaki ta e tremendo. Esaki ta tremendo. Si, Tambe si, ta si. tende le caba. Ah. Ah. Hopi bon, Piet. Tremendo. Ah. Eh, ante familia ta grandi tambe. Familia ta hopi grandi. Mira, mai para Ah. por, si, Pero si. awor bo tin un e terreno a caba, Piet. Terreno a caba. No, caba. Tambe m'a bisa bo, e familia ta un familia grandi. Familia grandi. Si. Awor aki, bo tin cu bai. Si. Anto busca mas di e familia pa mi. Mas di e familia? Correcto. Ki famia? Aha. Ai ai ai. Sei, tin mas famia. Ma buska pa riba, ma buska pa bou. Awor bo ta buska pa di meimei. Korekto. Bon. Eh, ori Pit. Pit so ta warda bo. Mi ta bai bin bek atrobe. Pit ta warda bo. Ai ai ai. Ai ai ai, Pit ta ku pai. Pit. Ah. Ora tu. Si. Un mi malaga e famia anto mi tin bai Si, famia tambe. famia nan ta kina nan. Si, si. Bai, Nan bai kuné, ori. Eh, hermano, mi ta bai boso. Si. Ah, Pit, bo mas aki. Eh, primo. Aha. Si, ori. Esaki si ta sapito, e ta keda. Sapito ta keda. Si, sapito ta keda. Mi ta bai ori. Ok, bai bo bin bek, warda bo. Sigur? Si, mi ta warda bo, Pit. Claro. Si, claro ku si. Sigur. Claro ku si. Awel bon. Aha. Ai, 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 Pit ta ku bai. Mal Pit si, e ta bon Pit. Solamente suplamento tin ki problema, pero e ta bon Pit si. Hopi great. Mi ta asina contento cu Pita cu Pai ta asina interesa den e buscamento di e famianan di Vuvuzela. Hopi great. Echt. Un kos si ku mi ta preokupá ainda ta pa Pit Babilon. Pasobra te ainda e no paña Pitnan, no segun mi awe e tin konversashon ku Tante Hailey. Òf ban ku mi ban wak. Kon ta bayendo Pit Babilon? Bon Tante Hailey, kon ta bai? Bon, kon ta ku tur kos? Kon ta ku e preparashonnan? Nan ta bai si, nan ta bai si Tante Hailey. He e, bo ta mustra un tiki preokupá si. Sí, Tante Eileen, so. Ta dikon? Nos tin un problema, no? Eso sí, nos tin un problema. Sí, Tante Ta Eileen. kiko t'e problema? Tante Eileen, nos no por haña Pit Palermo ku Pit Bubu, Tante Eileen. E, pa tra riba e preparashonnan? Sí, Tante Eileen. Nos a yega te Kòrsou, mi ta ku e presensi. Pit Bubu ku Pit Palermo no t'ei, Tante Eileen. No t'ei, e, e. Awor a bisa Sinterklaas ku nan no t'ei? Esey ta e problema tante Eli, kon mi ta hasi bisa San Nicolas? Nos mester bis'é si mi ta kere. Si Bo ta tante kere? Eli. Pero loke tambe nos por hasi si nos por bisa e muchanan. Ku si nan wak Pit Bubu ku Pit Palermo un kaminda aki na Kòrsou, nan bèl nos. Ki bo ta kere? Si, ta un bon idea, Tante Eli. No, pasobra ya e muchanan ta rònt Kòrsou. Si, si. Tur kaminda tin mucha. Si, Tante Eli, si. Anto nan tambe por buska wak ku nan ta haña nan. Ah, esei por ta un bon idea, Tante Eli. Nos ta basa esei e ori. Si, Tante Eli, mi ta kere ta un bon idea. Ok. Muchanan, nos ke hasi un yamada na bosnan, pa si bosan wak Pit Bubu ku Pit Palermo un kaminda, bosan laga nos sa esei libramente. Na number telefòn 465 23 77. Laga nos sa mas lié ku ta posibel si bo mira Pit Bubu ku Pit Palermo. Ok Pit Babylon, Si, nos a tante. bisa e muchanan, anto ban spera e ori ku tur kos ta bin bon. Ta bon, tante Eli. Bon, keda trankil, pasobra e muchanan ta bai ègt hasi nan bèst pa nan haña e pitnan. Ta bon, tante Eli. Bon. Un bon konseho di Haley. Mihó pit Babilon kombersá e problema aki ku San Nikolas, asina e por wòrdu resolvé mas lihe posibel. Mi ta kere ta bon idea. Bon muchanan, nos ta na final di otro programa di Bapor Informativo. Mañana nos tin atrobe den mes un orario, anto den mesun kanal. Te mañana Dios ke.